wawazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake yokhuzana ndi mnyamata uyu. Mnyamata amene dzina lake ndi Chisomo amachokera ku Malawi ku Mzuzu koma amakhala mu dziko la South Africa komwe uko kwa Themba. Ada amenewa amagwira ntchito kwa bwana wina wake amene amatchedwa Rachel ndi mtsikana amene anakwatiranaso ndi mtsikana mnzake. Ndawawa amagwira ntchito ndakhala kumagwira ntchito kwa nthawi yatali mpaka na chibwenzi chinayambika ndi Rachel. Kenako amakhalira nthawi zina limodzi koma apita ku nyumba kwa Rachel amakagona ndi Rachel mamuna wake samadziwa, amene ali mtsikana mnzake samadziwa zoti akumenda njomba. Ndedzana anachokapo, atachokapo Rachel anamuyitana Chisomo ndipo Chisomo anapitako ku nyumba kuja. Atafika anayamba kucheza izi ndi izi kumapanga zawozo. Mwazizizi mamuna wake uja anabwera kuteni kuja ndi anasowa zochita. Atasowa zochita Chisomo anali ndi nthumazi kwambiri ndipanga bwanji. Kenako Rachel anamuwuza Chisomo kuti akalowe mu silingi ndipo Chisomo anakalowa mu silingi. Mamuna wake uja analowa mdeni muja basi kutenga zimene amafunazo ndi kumapita. Koma adawa wa mu silingimo chifukwa ili mumatentha kwambiri ndi anabanika. Atabanika Rachel akamuyitana Chisomo anapeza Chisomo ali yatha akukanika kupuma. Kenako anayitana anthu kuti azamuthandize ndipo anthu anabwera kuzamuthandiza kuzamchotsa Chisomo mu silingi muja. Panopa Chisomo ali kuchipatala. Ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti ena ake mutengepo phunziro. Akuluakulu azikazi anu akewa tenti ngwasiya osamalimbana nawo. Foka mathawa vuto lina umakumananso vuto lina. Apa mathawa muna kwa mkazi uja yosatira zake anakumananso vuto lina. Apa ali kuchipatala. Lero azifumu nkhani imene ndabwera nayo lero ndi imeneyi. Osayiwala guys, panga subscribe to my YouTube channel.